«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Пчела. Бал ҡорто. Укус пчелы. Бал ҡорто сағыуы. Укус пчелы. Бал ҡорто сағыуы. В Башкортостане полицейский скончался от укуса пчелы. Башҡортостанда бер полицейский бал ҡорто саҡҡандан үлгән. В Башкортостане полицейский скончался от укуса пчелы. Башҡортостанда бер полицейский бал ҡорто саҡҡандан үлгән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».